sapora sambalado. Nèka agrep-grep mama, agrep mama. Dâri Ghârbâto Kalombuwân, kèng cè' terrona nyombhângnga kabhunga'an. Mama Ika arowa apolong kabbhi. Nyombhângnga kabhunga. Kobâsa Jiyali kana'. Sanonto pongpong long-polong, Yanto Angling Kusuma. Bagus. Atè senneng padâ padâ. Dâ' ka grup Mama, Yanto ta' osa kèrèm. Yanto ta' osa kèrèm. Bu, ma' ta' èkèrèma, Lè'? Buru ngoca' andi' udu, bâ'na. Adâ', la engko' buru ta' andi' udu, la. Nyeddhing buru la engko', la. Nyeddhing ka sapa? Nyeddhing ka Mama Ika, iyâ, la. Eh, todus dâ' enjâ' jâ' mènè buwân, kana'. La. Binè'an patao todus kalakè'an. Patao malo. Yuk, titisan lap-alap Putra Kades, selamat datang, selamat alongghu. Dâtengnga dâri Bânasarè, Bray. Kèjhungè panyaman, Ji. Marara. Noro' grup. Kalambhina. La, na'-kana' nas-panasan kalambhi. Ghi' ta' langkong dâ' tarètan Mamang, nèka grup Mama, jhughân Asnon Firmansyah, termasuk nèko bisanna bâdâ neng è dinto. Anèko'an ma' grup Mama. Calonna kana', sè kemma calonna? Calonna tadâ'? Ta' calon. Abâkkèlan. Aghâbâyâ ana'na ghi'ân. Oh, calon mabâli. Bojhâ' cacaè maddhâ kèjhungè. Heeh. Anèko calon mabâli, du, anèko calon mabâli. Grup Mama pon alongghu, Mamana Ika è Solor. Wah, Mamana Faisal calon karja Lè' Yanto. 2020 sè akarja. Salamet. Najâgâna tantona Bunga Pamili. Ah, Bunga Sastria. Najâgâna tanto Bunga Putri Sastria. Sè Yo, Karnawati rukun karya. Karnawati è Soro Ongghâ. Anèko grup Mama Karnawati bân Nyonya Liha è Soro Ongghâ. Sè sèyang tantona Putri Sastria, Mama Faisal nèko sè akarja. Yanto. Kèng nèser jâ' no è dinda jâ' alion kok. Arapa? Ma' ngoca' nangghâ'â sapa buru tika? Boh. Ta' tao kèya bulâ nè. Jârèya. È dinda ongghu. Sè malem nangghâ'â sè kemma, tantona rokon karya. Nèko'an grup Mama, grup Mama. Anèko Mamana Ika, anèko ma' katowana, ma' katowana Sambalado. Mama Faisal ghânèka apolong kabbhi. Along-polong nèko bân bulâ. Anèko Asno Firman samama, abhisan padâ ngodâna, padâ ngodâna. Rowa-rowa. Asno Firmansyah, bhisanna Mamang. Oh, oh, oh. Napè polè? Sel-sel banget. Grup apa? Bilâ grup Mama, Mamana Iko, Mama Widya, jhughân Mama Faison, Mamana Sultan. Selamat datang, Lè'. Putra tangghâ tang lao'. Apel hari rowa bâdâ Yanto. Napa polè Mamana Sudi, Mamang Irawan padâ ngèrèm bâ' karana. Nèko' Madhawi, Lè'. Tapèng Ser. Lapindo bân Putra Gabungan Cahaya Family è Jemmor. Mamana Faisal, karowa sè akarjâ'ân. Nangka Putri Sastria, grup Mama. Pak Opak. Mamang Irawan. Pak Opak. Sambalado ta' ro-nèro. Èyatorana longko. Sè laèn ollè tello tompo', sè sèngko' ollè 1000. Jhâ' ghi-tèngghi. Padâ kompak. Rowa Mama Pèsè, sè èkarajâ'â Rowa, rowa, Lè', Mamana Ika. Grup Mama, akalambhi bârna ijo, anèko grup Mama. Nyonya Karnawati, Lè', tokona èbâbuwi manisan. Jhughân Mama Rati, jhughân Mamana Pupun, sanona tokona padâ ngèrèm. Madâniya Ratini madâ toron Fitri jhâ' èntara du'a, Lè', ka nomer 8. Cahaya Family Putra Gabungan bâdâ Lapindo. Mon penjungan du'a, Lè', ma' bâdâ dimma. Madâ jhâlân du'a, Lè', ma' on-laonan. Soro ngèbâ pèssè Ratini, soro ngèbâ pèssè. Na', apa, Na'? Bâdâ apa, Na'? Bâdâ apa, Na'? Pa', dân kaulâ terro akabina, Pa'. Kèra-kèra bâ'na akabina bân sapa, Na'? Akabina bân Ka' Mas Santoso, Pa'. Oh, Santoso tang ana' buwâ. Iyâ, Pa'. Santoso mon ta' bâ'na posang ta' kèra endâ', Na'. Kèrana, iyâ. Iyâ, mara sat-satèya olok nyamana Santoso sambi kèjhungè. Mara bherri' sren-asren lu molè, molè raddhin dân kaulâ, Bapa'. Aji. Ajinomoto. Ma' Ajinomoto. Wah, sren-asren. Sren-asren Big Zit. Kèng bâ'na mon tekka kalabân Santoso apangantan, kowadhina nangghâ' Cahaya Family. Lodroghâ Cahaya Family. Mon ta' jârèya, engko' ta' pangantanan. La, yu'. Ka' Mas Santoso rèng sè ghântheng, antossaghi dân kaulâ Ka' Mas. È sarèya. Santoso pèra' ngoca' akabina, kok sè ngangsor. Akabina bâ'na Ka' Mas Santoso. Jaya Family. Puh. Mas kabinna kodhu sè mèra, mon ta' sè mèra, ta' endâ' akabin Ka' Mas. Saksèna berri' sè biru kèya, Ka' Mas. Cè' terrona ajhâmanga sayang. Bâ'na jhâ' ro'-noro' bânnè pangantan. Bilâ ètèmbhâng ka Jaya Family, Family. Ètèmbhâng bân Jaya Family, ko'. Tana tona bâdâ kauwân, mon ghânèka dhâddhi pangolona. Bilâ Santoso lakèna Fitri. Bilâ Ka' Sugito ghânèka dhungan saksèna sayang, ghânèka dhungan saksèna kauwân. Oh, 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 sayang aku. Bilâ Matawi tapèng sorga nèko sè nèmanga Ka' Mas. Alakèya panjhennengngan sorang sayang. Apa bâ'na ya, Mon ta' Santoso ta' alakèya Ka' Mas. Paman, teppa' engko' satèya la, Paman. Kèng jhâ' kabelli, jhâ' kabelli pètè' mènta'a tellor. Boy, kabelliya jhâng ghuring, Paman. Oh. Kabelliya sari rapet. Mon orèng akabin kan sari rapet sè kaparlo. Ya, ya. Reza Fitri, Are, desena geger. Desena geger. Bârâ', bârâ'. Bârâ', bârâ'. Wa ègulungi è kalama Ka' Mas. Pon rè-karè oca' talonjor. Lamon buru bârâmma Kang Mas Santoso. Mon buru ma' bârâmma Santoso ma' akabina. Bâdâ arsumo buwât ngan akar jadi budu lèkor maseri. Akabina pas akabina sayang. Akabina bân Jaya Family Lapindo. Bâdâ Sahramo, bilâ Sahramo lè' Lapindo. Napè polè rowa bâdâ tarètan buwât nan. Ka' Mas Santoso sè èkalakèya sayang. Mon ta' panjhennengngan matè sakarat, Kang Mas. Rowa bâdâ lè' tarètan buwât nan Haji Asnawi. Mas kabinna bulâ Yanto, jhâ' kala' dhika. Ma'na mon akabin tako' ta' osa. Mon akabin tako' ta' osa. Tako' ta' osa. Napè polè anèko bâdâ Sahramo. Anèko katowana putra gabungan Arsumo bersama buwât nan Maseri Santoro. Mas kabin sè biru mon èlang akabin ta' kèra essa pèkkèran cora' ta' ridha Kang Mas. Siah. Jhât molaè dulu ta' terro apèsa'a panjhennengngan kapolongan. Cahaya Family kapolongan Santoso. Pola. Wa' bâdâ Cahaya Family. Tontona Sugito. Rowa lè' katowana. Napa polè ghâruwa bâdâ Masari? Bilâ Masari rowa agrop Lapindo. Napa polè rowa agrop gabungan? Bagus. Tontona ta' Arsumo rowa bâdâ tarètan Toto. nèko, Lè'. Grup marè ta' marè pon alongghu Nur Salam. Bilâ kaulâ bân Mama Vivi dhâddhi pangolona, sè makabina panjhennengngan Ka' Mas, tantona panjhennengngan sareng dhân kaulâ Mas Sari calon mabâli. Anèko, Lè', bâdâ Adila bân Mamang. Cahaya Family, ghânèka sè dhâri Rokon Kemala ongghâ kabbhi santawi. Abina ngoceng kodi Cahaya Family. Junaidi. Napa polè nèko, tanto tunggal. Mahyudi. Bilâ Cahaya Family, tantona rowa. Mama Fitri jhughân sè ngèrèm-èrèm. Rowa-rowa, Lè', bâdâ Mahyudi. Ghânèka ma' dhâri lagghu, ghânèka ma' dhâri lagghu. Bilâ dirawan Cahaya Family sè nyombhâng dhâri adâ' ka budi Mama. Rowa-rowa, Lè', bâdâ Adi Gunawan. Bâdâ Ma' Pipin nèko pon ngèrèm. Bos Cahaya Family. Karè ajâna Ji Mama Fitri, jhâ' nyarè laèn. Sri Wahyuni kadhika pagghuni mana Aji Ali. Adi Irawan apolong bân Bu Sahma, napè polè Santoso. Ter. Jhughân Santoso, rowa tarètan. Abulur. Karè èmana bulâ kadhika sorang Adi Irawan. Santoso jhughân ta' padâ ngèrèm Aji. Matur nuwun, matur sèwu sakalangkong. Èyatorraghi dâ' Cahaya Family, Putra Gabungan tor jhughân Lapindo. Yuk, Tarsih Hena toron.